Taz başımnı qapatayım. Kimse şaşmasın dep buyuramız. Meraba eyilerim, bu kene de resimci Osman ve biz nevbetteki maqalemni beraber oquymız. Dervizada şeñlik, şerametlik. Er kes derdini duzmağa kelgen. Şunıñ içün de noğaylar dervizağa dert baza dep kelgenler. Adam deryası. Yigitlerniñ birleri qoşuğa, at çalmağa kelgen, digerleri küreşmege, türlü üner köstermege kelgenleri de bar. Ekseriyeti seyir baqmağa kelgen, elbet. Qadınlar türlü-türlü balağanlardan pasma, şallar, kerek şeylerni saylap, satıp alalar, çünki dervizanıñ panayırdan, yani yarmalıqtan büyük ferqı olmaz edi. Balalar aylançıqta, salıncaqlarda egleneler. Türlü-türlü qavaltılar, rahat loqum, buzlamalarnen sıylanalar, maqsıma, buza, sitro içeler. Çalğı taqımları gürdeli maqamlar çalalar. Qaytarmağa, çoban avasına, yavluq avasına oynağanlarını isteysiñmi? Kedaylarnıñ yırlağanını isteysiñmi? Yaşlar egleneler, qartlar ise yırlağanını, qave balağanından toplanğanlar. Bir filcan qara qaveni süze-süze keyfleneler, şaqalar aytıp, topnen külüşeler. Bu satırlarnı Subhi Vapiyev ta 1989-ncı senesi öz Qış aqşamları ikâyeler cıyıntığında yazğan edi. O kitapta sürgünlikten evel Keriç yarımadasında yaşağan halqımıznıñ turmuşı ve urf-adetleri tasvir etilgen. Eñ quvançlısı şunda ki, onlarnen yıllar devamında yasaq etilip kelingen, aman-aman unutılmaq sıñırına barıp qalğan derviza ananesi mehşum devirlerni keçip, bugün dersiñ ğayrıdan tikleneyata. O, de küz eglencesi adını alıp, de kitap yarmalığına uyıp, de yaşlar festivaline çevirilip olsa da, öz alâmetlerini saqlap qaldı ve bunıñnen esas vazifeni becere. Derviza aqqında metni oqur ekenim, müellifniñ yuqarıdaki derdini duzmağa, yani bozmağa ibaresi ayrıca diqqatımnı çeke. Qadimiy devirlerde adamlarnıñ turmuş yaşayışı ağır, can sıqıcı ve tek tüz olğan. Adamlarnıñ çoqusı ağır emeknen meşğul olğan ve eglenmek içün pek de fursat bulmağan, yani tapmağan. Ayda, yılda bir keçirilgen bayramlar ise şundan qurtulğan ve yañı, adetten tış duyğularını yaratqan edi. Albuki, sotsiolog Emil Dürkgeymniñ tasdiqlağanına köre, cemaatnıñ birlikte keçirilgen merasimleri halqnıñ birligini pekitmege ve cemiyetniñ maneviy muvazanatını saqlamağa yardım ete. Zemaneviy alimlerniñ araştırmaları köstere ki, kütleviy halq tedbirleri iştirakçilerde emotsional boşanuv, mensüplik ve bağ duyğularını pekite. Beraberlikte yapılğan areketler, muzıka, oyun ve diger öz ara munasebetler, medeniy tedbirler içten sağlamlaşmaq ve qaviy olmaq içün yahşı bir meydan olalar. Faqat bu esnasnıñ ameliy tarafını köstermesek, olmaz. Böyle keniş adiseler nice-nice ticariy ve icadiy teşebbüslerni doğuralar. Meselâ, çeşit sanat erbapları ve iş adamları böyle tedbirler vaqtında elde etile bilecek kelirni közlep, kün evelden azırlıq köreler. Bilhassa, tedbirler arfesinde faalleşip, atta mahsus tedbir içün kelişken mahsulat işlep çıqaralar. Ve şunı aytmaq kerek ki, davranışlar boşuna olmay. Aks alda, yıl sayın keçirilgen kütleviy tedbirlerde qayta-qayta peştahta başında turmaz ediler. Qısqası, menim eñ sevimli qısım, adamlarımız zamanıñ manialarına baqmadan, özara qaviy bağ tutmaq, biri-birleriniñ göñüllerini almaq ve milliy degerliklerni nesilden nesilge yetkizüv oğrunda qadimiy ananelerimizni er angi yolnen canlandırmaq borclular. Şuna yalıñız eyi tileklernen qol tutmaq mümkündir. Resimci Osman. Sağ oluñız ve daa neler aytacaq edim, begenme qoyuñız, izaatlar yazıñız, bu videonen paylaşıñız. Öyle. Körüşkence.